Vaphai Khua hi Mizoram Khochaklam, Champhai District Huam Chunga Omania, Khobung Rural Development Huam Chunga Om. He Khua hi Sangkhazariat Somsari Paruka, Lian Vunga Fapa, Mitin Lianan, Tlaisun Lal, Chonbi Kahnena Tranga Seso Malayin Alaudin Ani, Mitin Liana hi Hualngau Lal Ani, Kumsomli Pangaro Rel Nua. Atha ten ro an rel zuya lal nung ber lal ro khama hian sangkhat zakwa somnga pali a lalban ani thlengin ro a rel ani East Tuipui constituency Vaphai Khua hi aizola tranga kilometer zani somlia omni in district headquarters Champhai atangin kilometer somriat ani asanzong hi sea level tranga te in fit sanga zaruk somriat paruk ani Kum sangni som pakhat chiar puya khan in zali somnga pali omin mishing sangni zani somnga pani ancheng zirna in hi pasari omin primary school atanga high school thlenga oma heng zirna te hian mithiam tak tak alo cher chuak to a le khathiam tamlam hi zazela somkwa panga point pani panga ani Myanmar ramria ani awangin sumdon na hmun poimo tak ani bok tunma deuh chuan Myanmar sipai tele helpol Chin National Army te awangin boina le harsat na tam tak antok thina nunna chan ta te po tam tak soituran tuna ero chuan boruak aral muangin anuam hle khoshang shang hian tongman warbik le danglam bik kan nei deuh vek meya Vaphai khomi te po hian si ti hi an war hle khodang mi pakhat hian Vaphai ho chu si in war e mai ati a Vaphai pa chuan kan war po kan shiat si lo ti in a change anti Myanmar ramria ti taka Myanmar lam unaw te tong mang thei po antam hle a she thanglo tan phei chuan tong danga an han riat nok mai chu angai nom dang dai ve phian mai Ami cheng te eizon na pui ber chu kutna tho ani a Thlangtlak lo nein anzong deuh ber chung ko enge mozatin sai khumphaya leilet an nei bok an taima in na tho an war hle a so thing te po an nga thin hle Vaphai ko chhehvela hian pipu te Sulhnu atam hle a Mizo history a hmun poimo tak tak an ni hloma chung hmun poimo te chu an chanchin isoi te ang Fiara tui zofa te lunglai lua tu Fiara tui hi Vaphai Khua atanga kilometer khatvela hla a oma Thlangtlak lam khambul lungpui hnuaya lopu chuak ani aluan chuana hmu tura lawa thalwa ek charlai po in akang ngai lo tunma deuh chuan akhur khu tok chia lungphekin a in chin thina shesa lo tan phei chuan tuia ti po a hriat lawa Fiara tui omna hian nikhata voini ni achuak thi ni in an soi Fiara chanchin hi soidan sang sang a chungzinga pakhata chuan Fiara kha fasha ania apami teina acheng thina tui choi chu anhapoimo tak pakhat ani thala tui choi alo ngai thina tui khura chuan akalma sakdan indotin tui an thal thina Fiara chu fasha ani awangin a thal hun alo thlen po in an thal khal zel thina a chung te fe an lo ho a tui alo lo chuan vuak te po a hlo fo thin tui an thal khal zel thin thu a soingam bok si lawa she ati hle thin nikha chu sawave in aram chuaka
lungpui lian tak tak omna mun hi a thlenga lungpui chunga a chola a ui hruai chu mui hu hluamin a cholna bula chuan a lo kala tui omna oma musi lova a han envel chuan a cholna lungpui hnuaiah chuan tui a hmuta a tui khur chu a hai faya lungin a khu ta a chuta tang chuan an kho tui khurami choi lovin hetami hlir hi a choi ta thina tui thiang hlim phim le vot tui takhi alo ni a ruk te in a choi thina he tui hi a ming choin Fiara tui ti alo ni ta ani anti Thasiama Seno neihna mizo zinga damrei mingthang Thasiama hi lasizol lasi temal somna tin reng dongin bule bal ranvul le sa a muingil em ani fanawa mal somna alo dil tel lo awangin fa anei lo pahar wang takle ramwachal ni in ziak tu then khachuan an soibok ni khachu he tlanga hian asial hian no alo shinga hetianga tlang sang mishing tan po kalhar sa a asialin no ashing chu mak anti hle a chantlang lalnu chongtin lerin apui ani tepo an ring hial ani Thasiama hi la sitem damrei lama malan soma wangin thangthar te nun ning hial khopin adam reya nun aning lutuk chuan ala sizol chanchin asoi chiam maya chu chuan la si ho chu ati thin ur hle maya anti hlumta ani anti he tlang atang hian chantlang te lur tlang te le len tlang te alang theya a hnuai loka chong tui khwa po alang chiang hle a hmun a theng thonwamin a boruak anuam hle Thasiama Nghaleng Khawina Vaphai tanga khochak lam hla lote a hian Thasiama hmun hlui a oma he hmuna hian asanga khoina nia an soya om lungchunga tuitlinga nia makdeu main akang ngai lo anti te tlat hetianga sanga khoi the chu makdanglam ve tak ani Lungkhawsa hi Vaphai ram chunga omania tlang ang tak lungin cher chuanin asiam ani alaya hian akotlanga achunga hian ro sur chang po in mi somvel zet chu atom hul the hladewa tanga thlir phei chuan mishing rem chopte po a ang hle he lung hi kan pi pu te sial lam huna anom lain ramhuai liam kon ni in an sia a in thoi nan te po an hmang thin ni in soi ani Thlangtlak mizo ten tlang sang kan nei zinga pangana ania fit sang ruk somni pasari asang ania Vaphai tanga chimlam kilometer ni vela om ani pi le puten nuna hun poimo tak alua lasinula mel tha chongtin le ri le ramhuai lelpa lel chungnunga terun remna ni in an soi he tlang chi patang hian pi le puten mizoram anlo lu ma a anlo chenna len tlang te ramsa te twal le na mun le pasal tha te lungdum tu buan nel ramte thi nuwa tharau kalna nia an soi jing mu tlang le ri dilte Mizoram le Myanmar in rina chiao lui te alang theya tlang hnuai maya hian chapchar kut man rei awanga larta chong tui khua a ombok fur khothian lai phei chuan alang thui hle a he tlang chi pa han chuan phei chuan pi pu te Sulhnu ril ruwa alo thar le a lung aleng vong vong thei hial ani Thlangtlak mual he mun hi pi pu te sial lama tanga thlangront sa ten Khua an lo din to na mun ni a soi ani a sial lam hi la thuwa
lam sial ti man ni in tun thlengin lam sial ti a hriatlar anita ani anti he hmuna hian Vaphai khomi ten mizo in te sathar le in mizo nu na hmun poimo taklua tu zolbuk te po hmu tura om a hmun anuamin tlo man hla tak ani heng pipu te sulhnu sang sang hian mizo te nuna hmun poimo tak alua ngai hlutna chang sia a uluk taka enkol zel a poimo hle chang thar lo la om zel tur te tan po a hluzwal zel don si a chuan kan vel sang ni a tur ni pui sa sham hum hoya kan don chi kan tho som fang kan so tuam tai na noa